Uy, Tapos pag hinay, straight lang? madam. Oh, Straight. Straight lang ka. Ako yung hindi pa drive. Nahinay ro ba? Straight lang siya. Ingon ani mong sakyanan? Kotse ba? Asan Good ang city. atong ano? Straight lang no. O, straight. Dali ra mo lusot. Oh, Mani pa ngayon diha? ID. wala na. Tapos pa-right ka ha. Kay bawal diha amo left. Right. Right lagi. Right. Hey, right. Sure mo, Oo, ha? tama, right. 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 Hindi na tao. Kinahanglan. Right. Kinahanglan ang brake ani Sige. hinay-hinay jud. Kay grabe ka. Mag-u, manggod. So, Gusto Oo. ko ang brake. Ano mo pag ganig bago oo. oh. Murag wagi tatsa. May signal dere. Wala na signal. Tapos Traffic sa light. mataagi, Bago ba na? left. Right. Yawa. Asan to? Tarong uy. Right. O brake sa brake. Right. Wala may po Hinay, po lang hinay, traffic light. Si Matet kay pag hinay. Si Christine Rabi. Pabalik tatang. Pabalik pa ana. Oh, but mandok man ta so sa likod